Jadi, urang pai haji tu berkah doa Nabi, "Jadikanlah hati manusia rindu datang ke tanah suci ini, ya Allah." Nah, ini bapak-bapak ini. Ah, tu Nabi Ibrahim. Jadi dalam iduik ko, Pak, ndak buliah bausaho sajo doh. Harus diiriang jo doa. Jan mandoa sajo pulo, pi usaho ndak ado. Iya kan? Nah. Jadi, doa adalah tulang sumsum ibadah. Usaha untuk memperkuat doa. Iya kan? Ah, begitu pentingnya usaha dan doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين، حمدا شاكرين. حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Darul Hujat, Asrama Haji, Sumatera Barat, Kelurahan Parupuak Tabiang, beserta seluruh bapak pengurus yang telah mengabdikan diri kepada Allah, menyempurnakan fisik masjid ini, baik yang dibantu pemerintah melalui Kementerian Agama maupun iuran infak, wakaf, derma dari masyarakat. Kita doakan semuanya menjadi amal saleh. Kemudian, setiap tahun melayani jamaah haji. Entah seberapa orang Sumatera Barat yang salat di masjid ini, semenjak masjid lama dan setelah masjid ini dipugar. Dan mudah-mudahan sebanyak itu pula pahala yang diberikan oleh Allah kepada kita bersama. Kemudian, setiap hari kita lakukan salat berjamaah, kajian-kajian Islam yang mana kita disuruh mempelajari oleh Nabi, tiada batasnya, dari ayunan sampai ke liang lahat. Mudah-mudahan sampai roh kita berpisah dengan badan, kita tidak bosan menuntut ilmu ini. Amin. Setelah itu, yang kami hormati bapak-bapak, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Juga yang sangat kita muliakan, beliau adalah para alim dan ulama. Nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman kito di nagari. Beliau itulah barisan alim ulama. Kemudian, tidak kalah pentingnya barisan bundo kanduang yang suaminya masih aktif kerja di ASN, itu disebut ibu-ibu PKK. Kesemuanya itu adalah samo gadangnyo jo anak-anak ambo. Ibu-ibu muda tu, kalau suaminya belum pensiun, itu umurnya sekitar 50, 48. Ah, itu ibu-ibu Dharma Wanita namanya, ibu-ibu PKK. Kemudian bagi ibu-ibu yang suaminya di kepolisian, itu disebut ibu-ibu itu ibu-ibu Bhayangkari Kara. Bhayangkari. Ya kan? Ah, kemudian yang dari organisasi Muhammadiyah itu disebut ibu-ibu Aisyiyah. Dan kesemua komunitas ibu-ibu itu disebut di Minang bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, kok iduik tampek baniaik, kok mati tampek banaza. Tahu di halal dengan haram, tahu di rantiang ka mancucuak, jaleh jo dahan ka maimpok. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak, panyayang jo anak dagang, panyantun jo pakir miskin. Dek santiang ibu-ibu batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Cuitu nah ibu-ibu ko pandai mamasak. Jan ditingga-tingganyo ndak, Pak? Apak lai babini? Ha, lai. Jan ditingga-tinggaan bini. Beko nyo sita dek negara. Kini kan main sita deh. Ini tingga. Di ambo nan ka nyo sita tu ndak ado lai, lah mati. Kemudian yang kita harapkan para pemuda dan para pemudi, ketika kalian akan lahir nak, kami mandoa kasadonyo, doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini lah jadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sakolah, malam diajanyo mangaji, anak gadih jo anak bujang masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno cubadak kami ladangkan ka ganti baladang lado, gunonyo anak kami gadangkan ka pangganti kito kok tuo. Iyo tu, Bu? A nan iyo? Iyo, pangganti awak. Cubo ibu ulang nan ambo baco sajak mulai tadi sampai sudah. Tu kato-kato penghormatan nan dapek di ambo sebahagian manuruik bahaso Minang. Cubo ulang baliak. Ndak bisa doh. Ha, mandanga tu. Ya kan? Tapi ndak ambo baco nah itu, Pak. Kito tetap orang terhormat kalau lai ndak korupsi. Ya kan? Ndak pakaro dek itu ge awak terhormat tu. Kalau banyak pekerjaan kita menzalimi saudara kita, ya kan? Apakah itu dengan tindakan korupsi, atau manggiliang anak urang, jo oto, disangajo se, salapang tu jalan, ha, iya kan? Ah, itu zalim namonyo. Orang zalim ini akan bangkrut dan malah tidak terhormat lagi. Tapi Allah yang akan memberikan hukuman. Apak-apak nan kalau ado diniayo urang di dunia ko, Pak, jan dipikia nah. Ha, kalau ado inyo mampunyoi kekuatan, power, nyo lapeh sajo mah dari kesalahan dunia ko. Tapi di akhirat nanti dia akan rugi. Jadi, apak-apak nan datang kini ko, jan barencana lo mancalon jadi presiden. Baitu. Awak 10 tahun tu kok lai dipiliah urang periode nan kaduo mah. Indak batua awak nan 10 tahun tu, nyo goreng di urang tiok ari. Sampai kini alun juo baranti nyo. Jadi, bara nan ka tinggi pangkaik, kalau ndak batua awak mamimpin, itu ndak urang terhormat awak lai. Samo awak jo kayu rabah. Bu, ibu alah mancaliak kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Cubo paratian, urang nan lah turun jadi pejabat, parangainyo ndak batua. Ya kan? Ah, itulah nasib nan nyo tarimo. Ah, alun di akhirat nanti lai. Iya kan? Rancak mode ambo ko sia jadi ustad. Ustad tu lai tahu ibu kapanjangnyo. Ustad untuang sayuik tapi dapek. Ambo yakin dak ka diimbau-imbau KPK kan ambo tu, Pak. Bab itu, kaum muslimin, para jamaah, nan ambo dapek tu jaleh se. Kalau wirid jo pamarintah, ah, itu batekan, Pak. Ah, potong lo pajak tu. Wirid ustad potong pajak lo. Ah, ini, Bapak-bapak. Itulah nagari awak ko, Pak. Payokumbuah Koto Suliki, Koto Nampek di tapi jalan, ka Suok Koto Nan Gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baalah nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Apak makna sajolah. Kalau ambo jalehan mana, di Minang ko main sindia sajo. Bapak-bapak, ibu-ibu, jadi baa awak rakyat badarai ka ustaz? Mangadu se ka Allah. Asa jan pribadi awak manzalimi urang. Di dunia ko, Pak, ndak bisa awak manolong kawan jo pitih, jo materi, jo pandapek, jo ilmu, ndak bisa ciek jo awak manolong. Minimal awak lah tamasuak urang baiak, kalau indak ado maniayo urang. Ndak ado urang nan taniayo dek awak salamo iduik tu. Ah, tu lah elok awak tu. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ibu-ibu lai sehat, seh? Lai. Mudah-mudahan sehat sataruih. Bagaimana kita hidup ini selanjutnya lagi? Kito cari contoh, yo. Nan ka manjadi contoh tu di awak ndak ado salain dari Nabi. Karano Nabi ko manusia pilihan. Kito caliak sajak Nabi Adam tu. Bu, ibu kutiko Nabi Adam baralek jo Siti Hawa lai pai? Baa ko ndak pai? Alun ado kutiko tu lai. Ambo indak lah doh, ambo batanyo tu. Jadi Nabi Adam ko, Pak, kalau dibandiangan jo awak, walaupun nyo nabi, dijamin masuak sarugo, tapi dunia kurang sampurna jo dapek di baliau. Ah, tu. Ayah ndak ado, induak ndak ado. Iya kan? Nabi Adam ndak ada ibunya, ndak ada ayahnya. "Wa bada'a khalqal insani min tin." Dimulai kejadian manusia itu dari tanah. Siapa yang dari tanah itu? Ya, Nabi Adam. Iya kan? Jadi, indak ado nyo punyo mamak, indak ado punyo dunsanak. Kutiko nyo ka baralek, sia ko lah maurus sureknyo. Tapi mungkin indak jo pakai surek doh. Pak Lurah alun ado, Ketua Bamus alun ado, Pak RT alun ado. Nabi Adam tu sajak dari presiden sampai RT inyo sajo tu mah. Karano ndak ado urang lain. Iya kan? Ako sejarah Nabi Adam saketek ko. A nan ka kito tiru Nabi Adam, ah, kito taruih carito ko lo. Kemudian setelah Adam itu diciptakan oleh Allah, tamanuang-manuang lah nyo itu. Sadang tamanuang tu, nampak buruang tabang sapasang. Buruang ko inggok di batang kayu, bagaluiknyo. Iya kan? Mancari-cari kutu. Ah, mangecek Nabi Adam. Di dalam ati, sia nan ka dilawan mangecek, urang ndak ado. Ya Allah. Kalau baduo lo ambo samo jo buruang ko, itu bisa lo ambo maota-ota, ya Allah. Allah Maha Tahu, ya kan? Walaupun ati nan babisiak, Allah tahu. Jadi, apak kok ka manyumpah ustaz, jan dalam ati jo muncuang sajo lah. Dalam ati Allah tahu jo. Rancak jo lidah se, konsekuen. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Bapiciang kecek Allah, bapiciang Nabi Adam. Tangilu tu urang rusuak sabalah kida ko. Bukaklah mato, kirolah duduak se di sampiangnyo padusi rancak. Kulik putiah tinggi 50 meter. Ya Allah. Bulu mato samuik baririang, rambuik panjang mayang taurai, iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, batihnyo co paruik padi, tumiknyo co talua buruang. Ah, pingguanyo ndak buliah dikecek. Lansuang sajo diawai dek Nabi Adam. "Jangan," kata Allah, "engkau belum nikah." Ah, dinikahanlah dek Allah. Sia nan jadi walinyo? Allah. Saksinyo? Malaikat. Maharnyo? Syahadat. Syahadat nan ma? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Alah ado Nabi Muhammad kutiko tu. Ah, itu istimewanyo Nabi Muhammad tu dari awak, Pak. Namonyo lah diasiangan Allah. Karano Allah lah barencana sajak dulu tu akan lahir seorang nabi yang terakhir, namanya Muhammad. Ah, namo tu dimasuakan sajo dek Allah ka dalam ati-ati urang nan sasudah itu. Sampai ka Nabi, ka Abu Abdul Muttalib. Baitu Nabi lahia, sia namo cucu Abdul Muttalib? Muhammad. Baitu sajo lidah baliau. Jadi, walinyo Allah, saksinyo malaikat, maharnyo syahadat. Nah, sudah tu Nabi Adam ko disuruah dek Allah, "Tinggalah engkau dengan istri engkau dalam sarugo, makanlah sagalo buah-buahan nan ado nan di dalam, wala taqraba hazihis syajarah." Sadonyo makanlah yang berjuta-juta, bermiliar nikmat, yang satu ini jangan. "Fatakuna minaz zalimin," engkau akan jadi orang zalim kalau engkau dekati itu. Anak Nabi Adam ko lai patuah se. Nyo induak-induak ko, Pak. Sia induak-induaknyo tadi tu? Siti Hawa. Suaminyo ko kalua, kato Nabi Adam, "Ambo ka kalua sabanta, di rumah se dih, jan pai kalua, jan mandakek ka sinan." Kutiko Nabi Adam ko pai, Hati Siti Hawa tu, perempuan banyak yang ingin tahu tu. Iya kan? Banyak ingin tahu. Kalau ado kawannyo mota, ah tu, ah tu, cek. Ah, carito tu, cek. Nah, padusi banyak carito. Mungkin di Parupuak ko lai ndak ado ni. Apo dakek batang kuldi ko mangko nyinyia na suami den ko. Ndak tahan dinyo, itu nyo pai ka sinan. Kiro nampak urang rancak sinan. Iblis menyamar sebagai perempuan cantik. Ah, timbul cemburu Siti Hawa. Oh, ado padusi rancak siko. Patuik dilarang ambo kamari. Ruponyo, iblis yang menyamar tadi, "Diak, adiak cemburu jo ambo, yo?" "Ndak mungkin doh, ambo lah gaek." Nan bangsa kita lain. Saya bangsa jin, adinda bangsa manusia. Ndak mungkin. Lah bara umua kakak? Lah 6000 tahun. Jadi, iblis tu lah tingga di sarugo 6000 tahun, Pak. Ciek se kasalahannyo, nyo sombong. Diusia dek Allah dari sarugo. Ah, kasombongan iblis tu, Ustaz. Kutiko Nabi Adam mamarentahan, malaikat sadonyo mambari hormat ka Adam. Iblis ndak amuah. A nan mambuek engkau ndak amuah kutiko ambo parentahkan, la amartuka? Iblis manjawab, "Ana khairum min, saya lebih baik dari Adam itu. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Saya engkau ciptakan dari api, sadangkan Adam dari tanah. Jadi, membanggakan diri itu sombong namanya. Atau sia di sarugo, Pak. Abah mangko mudo jo kakak, kecek Siti Hawa. Ambo mamakan buah iko, ah. Kalau dimakan buah iko, awet muda awak, cek. Ha, nyo makan dek Siti Hawa buah tu. Kalua darah dari paruik malalui kamaluan. Baju-baju sarugo tangga sadonyo. Baliau duduak basimpuah mamiliah daun kayu di sarugo untuak manutuik aurat. Ah, suami tibo. Siti Hawa ko lah manangih, "Ampun nan ambo, Dadam. Iyolah salah ambo, Dadam. Dadam larang pai, ambo pai juo. Lah tamakan di ambo buah larangan tu, ambo lah badarah tausia ka dunia. Lai sampai ati Dadam di sarugo ko sorang." Ha, ikolah padusi ko, Pak, aia mato buayo. Lah jaleh inyo salah, hanyo manangih. Nabi Adam mancaliak bini manangih ko ibo lo, bini ko rancak. Ya kan, kok ka ditinggaan, sia ka gantinyo, ndak ado. Ndak ado padusi lain lah. Kini kalau banyak parangai Siti Hawa ko, Pak, tinggaan sajolah, cari gantinyo nan lain. Banyak nan lain lai. Ah, dulu jo sia ka diganti. Akhirnyo nyo cubo lo dek Nabi Adam buah kuldi tu. Baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyo, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Resek lali, Pak, yo ado jakun. Ha. Iya kan? Ah, kalau indak, haid lo, Pak, mah. Kalau Pak lulua dulu, nyo lulua dari Nabi Adam tu. Ah, itulah takdir Allahnyo. Nah, akalah berang Allah kaduonyo tu, ka Nabi Adam jo ka bininyo. Apa kata Allah? "Fa azallahuma syaitan." Mereka berdua digelincirkan oleh syaitan. Tapi ketika mereka itu minta ampun, ndak ado nyo manyalahan setan doh, Pak. Iko nan ka ditiru kakek awak ko. Kalau ado problem dalam iduik, Pak, diri awak nan ka disalahan, jan urang disalahan. Nabi Adam co itu. Benarkah demikian? Ah, kito simak doanyo baduo-duo jo bininyo. Doa tu diabadikan di dalam Al-Quran. Apa bunyi doa itu? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Oh Tuhan kami, kami baduo lah maniayo diri kami. Kami diniayo setan, ndak itu keceknyo doh. Kami berdua sudah menganiaya diri kami. Sekiranya Engkau tidak mengampunkan kami, atau tidak belas kasihan kepada kami, jadilah kami orang yang merugi. Iko nan ka ditiru dek apak-apak, ibu-ibu. Iya kan? Jan suko manyalahan urang, salahanlah diri awak. Begitu juga suami istri. Jan ibu suko manyalahan suami. Iya kan? Ibu banyak laki-laki nan ka manolong ibu nanti di akhirat. Anak ibu nan laki-laki, iya kan? Suami ibu, dunsanak ibu nan laki-laki, iya kan? Ayah ibu. Kami nan laki-laki ko, Pak, ndak ado urang ka mambantu di akhirat nanti. Ndak ado. Ah, labiah-labiah istri masuak narako lo. Ndak ado suo-suo tu doh lai. Jadi, apak-apak, kalau lai ingin masuak sarugo jo ibu, ingek-ingekannyo kini, jan dipadia se bini ndak bajilbab. Lai tadanga dek apak tu? Ha. Jilbab tu indak sarupo punuk unto doh. Ado urang bajilbab, tinyo sanggua rambuiknyo di lakang ko lah, manlonjak rambuiknyo di ateh ko tu, bantuak ban serap. Itu bukan jilbab. Jilbab tu abuak ndak disanggua tu. Kalau seorang istri tidak diberi nasihat oleh suaminya, maka suami ini yang akan ditanya di akhirat nanti. Kalau awak, Pak, ndak ado tangguang jawab istri ka awak, ndak sumbayang awak, tangguang salah masuak narako sakar nanti. Tapi kalau istri yang tidak salat, tidak pernah kita ingatkan, tidak pernah kita ajarkan, tu suami menjadi penanggung jawab. Baa mangko baitu, Pak Ustaz? Lai takana dek apak dulu kutiko awak nikah, kan basalam jo calon mintuo tu, ah. "Ai Pulan, iyo, Pak, aku nikahkan engkau dengan anak perempuanku si Pulanah, dengan maharnya seperangkat alat salat tunai saya terima. Menikahi anak bapak si Pulanah dengan maharnya seperangkat alat salat tunai. Seluruh beban, seluruh tanggung jawab adalah tanggung jawab suami setelah ijab kabul itu berlangsung." Ambo iyo dulu, Pak. Sudah nikah tu ambo bawa bini ko ka Padang. Iyo kan? Lah lapeh babannyo, amaknyo, apaknyo. Tu tangguang jawab awak. Baa mangko dibawa ka Padang, iyo ambo karajo dapek di PT Semen. Iyo kan? Kalau bini ditinggaan di kampuang, kecek Allah di dalam Al-Quran, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Perempuan istrimu itu pakaianmu, suamimu itu pakaianmu, kata Allah kepada istri. Jadi suami istri diibaratkan bagai pakaian. Ibu-ibu, barana karancak ibu-ibu, pi batilanjang salalu di Jalan Hamka ko. Ndak basalai, ndak bakain salai banang. Kiro-kiro lai amuah urang mancaliak? Urang gilo lo nan ka amuah mancaliak tu nyo. Iya kan? Jadi pakaian ko rancaknyo ado badan. Badan mangko gagah ado pakaian. Bara rancak contoh diagiah Allah. Jadi anak-anak kami nan mudo, kalau suami karajo di Jakarta, awak karajo di Padang. Carilah celah bagaimana pindah ke Jakarta. Kalau jauah pakaian dari badan nyo pakai dek urang, Pak, lah banyak tajadi tu. Banyak. Jadi pakaian ko jan jauah dari badan. Dipakai tiok ari. Ha, labiah-labiah kini ka disita lo lai. Nah, tu cerita Nabi Adam. Apa? Tidak menyalahkan orang. Nah, kito caliak lo Nabi Idris lai. Nabi Idris, Adam Idris. Idris inilah yang pertama memakai pakaian berpola. Kalau kito pai haji, Pak, kan pakaian ndak bajahit dulu nan tanamo. Ado anduak gadang duo alai. Tu ambo pareso kain ihram tu, Pak, ado jo jahiknyo, indak tangga se lah banangnyo. Jadi yang benar itu kain tidak berpola pakaian. Kain tidak berpola tu, bukan kain tidak berjahit. Itu ujuang-ujuangnyo tu dijahit, Pak. Indak tangga-tangga se nyo ciek-ciek. Jadi kain tidak berpola itu yang benar. Nabi Idris lah yang membuat pakaian berpola itu pertama dulu. Jadi tukang jahit pertamo tu ndak urang Piaman tu, Pak. Nabi Idris. Nabi Idris itu ketika menjahit pakaian, sakali jarum ka bawah, sakali jarum ka ateh. Nyo dek lah itu sakarajonyo capek. Iya kan? Sakali jarum mancucuak ka ateh ka bawah, ciek lo subhanallah, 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 subhanallah. Malakik baju tu sudah. Bara banyaknyo zikir Nabi Idris. Ya kan? Jadi ibu-ibu ambo saranan kini, jan jo balinder jo manggiliang lado. Babaliaklah ka batu lado baliak. Kalau di ambo ndak kamek raso lado babalinder tu doh, sababnyo baagiah aia. Tapi kalau jo batu lado, awak bisa zikir, subhanallah, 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 subhanallah. Kalau balinder tu, baa awak ka zikir tu. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, ya Allah, saya kagum sekali kepada Idris ini. Kalau kami para malaikat bertasbih kepada Engkau setiap detik, itu tidak apa. Karena apa? Kami ndak punya nafsu, ndak punya kesibukan. Kami ndak punya keinginan. Jadi kerja kami zikir aja. Idris ada nafsu, ada keinginan. Tapi walaupun nafsu dan syahwatnya ada, dia ndak lupa zikir kepada Engkau. Boleh saya berkunjung ke rumahnya, ya Allah? Kecek Allah, buliah, pi jan dicabuik angoknyo dulu, ajaknyo alun sampai lai, cek. Ambo ingin batamu jo inyo sajo, ya Allah, ndak ka mancabuik angok. Dapek izinlah malaikat maut datang ka rumah Nabi Idris. Kini kito kelokan carito ko lu. Kalau ka rumah apak, malaikat maut ko bakunjuang, nyo ka bakawan jo apak, apak mintak ka inyo? Pasti mintak undur se kamatian. Jan dimatian ambo lu ndak, bah itu, anak ambo di SMA duo, kuliah sorang tu ka balaki ciek. Nabi Idris tidak. "Siapa engkau?" "Ana malakul maut." Ba mangko nyo tanyoan dek Nabi Idris, "Siapa engkau?" Di katangahan teh talua ndak nyo minum. Di katangahan kue ndak nyo makan. Adaik tamu dibawo naiak, adaik alek dibawo duduak, diagiah aia nan sagaleh, kue nan sapiriang. "Makanlah," kecek Nabi Idris. "Indak, ambo ndak makan." "Baa mangko ndak makan sajauah tu bajalan?" "Ambo malaikat maut." Jadi malaikat indak makan. Tu mangko urang talambek bininyo maanta nasi ka sawah, "Kama kau, lah lapa na paruik den," kecek ko malaikat den kecek. Malaikat tidak makan. Jadi malaikat maut nan bakunjuang ka rumah ambo ko, iyo. Apolah tibo ajal ambo? Alun. Ambo bakawan sajo jo engkau. Ingin bakawan. Engkau taat bana, zikir taruih. Kalau iyo alun ambo ka mati deh, supayo ambo labiah sadar, buliah ndak ambo mancubo mati tu? Tapi beko mintak ka Allah ambo iduik baliak. Iyo bana, kecek malaikat maut. Iyo. Minta izin malaikat maut ka Allah. "Ya Allah, Idris ko mintak mati, ya Allah. Buliah, cek. Kecek Allah, buliah. Iya kan? Ah, laloklah, kato malaikat. Nyo suruah lalok, lipek tangan sakali. Co itu, bapak-bapak, malaikat tu ka Nabi, Pak. Nyo suruah malipek tangan, nyo suruah lalok, nyo suruah maunjuang kaki. Kalau Idris nan kini, nyo karate sajo dari lakang, Pak. Labiah-labiah nan korupsi-korupsi tu. Sadang nyo sidang di jaksa, 22 pertanyaan, pingsan, mati. Tu dikarate malaikat tu mah, Pak. Iya kan? Urang dalam basidang takajuik tu, pingsan, tu mati. Dek lah takuik babuek doso. Itu nan disabuik su'ul khatimah. Iya kan? Ambo mulailah, kato malaikat, jadi nyo elo dari bawah, Pak. Jadi angok ko dari kaki dielo, Pak. Ah, makonyo urang nan lah ka mati tu, Pak, kutiko lah tibo angoknyo di lutuik, areseklah kakinyo di bawah. Tu lah dingin tu. Apak cubolah reseklah kaki apak, kalau lah dingin, ndak lamo apak tu doh lai. Tibo di batih, batauik batih Nabi Idris tu. Deh, sakiknyo malaikat, sakik. Taruih ka ateh, taruih ka ateh. Itu Nabi tu mah, Pak. Ndak urang biaso tu. Sakik. Ah, lah mati Nabi Idris. Ya kan? Sabalun tulangnyo kaku tagang, malaikat mandoa baliak, "Iduikkannyo baliak, ya Allah." Diiduikan dek Allah baliak. Ah, lah duduak Nabi Idris ko baliak. Bantuak urang jago lalok. Alah lapeh angah, alah. Buliah ambo batanyo, kecek malaikat maut? Ah, ambo kan mancabuik angok ko se nan pandai. Antah baa sakiknyo ndak tahu ambo. Engkau kan lah mancubo sarupo ko, baa sakiknyo? Pertanyaan malaikat ini kepada Nabi Idris. Apa kata Nabi Idris? Engkau akan menyampaikan wahyu nanti kepada seluruh nabi. Sampaian ka nabi-nabi tu, baso mati ko ndak tangguang sakik. Ditagakan kambiang agak 20 ikua, dikabek arek-arek ka 20 ikuanyo, tanpa didabiah, dikubak se kuliknyo. Ndak didabiah doh, kambiang iduik tu dikubak tagak kuliknyo. Dikumpuan sakik kambiang nan 20 ikua dikubak iduik-iduik tu, labiah sakik dari itu angok kalua dari badan lai, kecek Nabi Idris. Tu Nabi tu, Pak. Apolai kito, kito banyak doso. Ah, itulah cerita Nabi Idris itu. Bahwa sakit mati itu ndak tangguang-tangguang. Nah, kini kito pindah ka Nabi Daud, ka Nabi Ibrahim dulu. Nabi Nuh kito tinggaan se. Nabi Nuh ko takuik apak beko. Kok tibo tsunami sarupo itu, apak siko di tapi lauik. Ambo jauah 5 ani. Ndak usah Nabi Nuh kito baco caritonyo. Iya kan? Ah, Nabi Ibrahim. Bu, lain ndak baa Nabi Ibrahim kito baco caritonyo sabanta. Nabi Ibrahim ko, namo istrinyo Sarah. Lah 75 tahun sudah nikah, alun dapek keturunan. 75 tahun. Tamanuang-manuanglah Nabi Ibrahim ko. Sudah mandi sarupo di awak, nyo dakek di Ibuk Sarah ko, nyo bao minyak GPU. Nan baun sarai tu, ah. Daim. Dima gajah manyubarang, Daim. Ambo caliak ati Daim rusuah bana. Ambo sadang mamikian, kok dapek pangganti ambo ado anak awak laki-laki sorang jadi, untuak jadi nabi, manyambuang karasulan. Ah, sudah tu Siti Sarah ko lo tamanuang lai. Ba tamanuang, yo ambo lah gaek lo tu, tu ndak mungkin ka baranak lai. Lah lamo ambo koropos, Daim, eh, monopos. Ndak mungkin ambo ka manganduang lai. Tapi ambo caliak urang gaek sarupo Daim ko, nikahnyo jo perempuan perawan, muda, beranak dia. Bialah ambo bakorban untuak Daim. Korban a? Korban parasaan. Sabananyo di madu ko padiah. Padiahnyo di sini, di sini, di sini. Kalau minum madu, badan sehat. Tapi karena kakanda mendambakan seorang anak laki-laki, saya izinkan kakanda beristri satu lagi, dan saya yang akan melamarkan. Lai tadanga dek ibu carito ambo tu, tu? Ah, itu nan ka ibu tiru. Gadang galaknyo apak-apak. Apak-apak jan galak lu, lah bara pernikahan? 75. Awak kini ko dak ado nan ka sampai ka do, Pak. Ambo 43 tahun 2 bulannyo. Lah maningga ibu tu. Dak sampai ka 50 tahun. Dak ka sampai ka pernikahan awak 70 tahun doh, Pak. Awak lah mati mah. Iya kan? Anyo lamarkanlah, sia ka bini ambo tu, kecek Nabi Ibrahim. Siti Hajar, anak angkek awak dulu. Kini nyo lah gadih, taat, bialah ambo malamarkan untuak kakanda. Pailah Siti Sarah ko mancari Siti Hajar. Tibo di rumahnyo, nyo lamar untuak jadi suami istri, suaminyo nan kaduo. Nyo lamar jo bahaso Mesir, ndak dapek dek ambo. Ya kan? Kito pindahan se bahaso Mesir tu ka bahaso Minang. Ni ndak, Pak? Ah, kecek Siti Sarah malamar. Badantuang badia dalam kabun, di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Hajir, saya berniat melamarmu untuk istri apak angkatmu yang kedua. Jadi, buliah nikah jo apak angkek, buliah nikah jo anak angkek, nan tak buliah tu anak kanduang jo anak tiri. Anak tiri bisa jo lai, bab itu, kalau alun bergaul awak jo mandehnyo. Awak nikah jo jando, anaknyo lah dolo gadih. Antah sababnyo nyo ndak amuah lalok jo awak doh. Tiok ka lalok nyo lari. Jando ko. Akhia kan mancaliak awak co itu, kecek anak tiri. "Pak, kalau ndak amuah amak jo apak, awak amuah jo apak." Ha. Ah, buliah tu, Pak. Bangko buliah. Mandehnyo alun dipergauli. Tapi kalau lah dipergauli mandehnyo, ndak buliah anak tiri tu lai. Abih tu peraturan Al-Quran. Baitu sakecek Siti Hajir tu dilamar. Kalau ado anak ibu dicarian suami baitunyo, tu tando amuahnyo tu. Segera sajolah bali tampek tidua lai. Lamari, tampek tidua, kasua, jan disabaliah lo di urang, nyo anak awak. Banyak urang kini, Pak, ongkos baralek mamintaan ka urang. Iya kan? Itu mambuek malu namonyo tu. Awak nak baralek, pi pitih dimintaan ka pihak nan sorang lai. Iya kan? Mambuek malu, nampak na bansaik awak. Jan dibiasonyo itu lai. Kalau dapek minantu, pitih calon tu nan di inyo, di awak nan di awak pulo. Harga diri kita ndak diketahui orang. Iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, a kecek Siti Hajir, batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka kami juluak, kini lah jatuah di tampuaknyo, alhamdulillah ambo baco. Tarimo kasih, Kak, kakak lah babargi cinta jo ambo. Iya kan? Nyo rupo lah taniaik lo balaki Nabi ko. Kok dapek apak angkeknyo tu? Rupo lah lamo lo nyo pendam. Batarimo kasih nanyo dilamar. Ah, nikahlah Nabi Ibrahim jo Siti fajir. Nah, iko paralu untuak ibu-ibu muda ko. Nah, bagaimana? Begitu Nabi Ibrahim masuk ke kamar penganten, apa yang dia baca ketika akan bergaul dengan istrinya? "Bismillahi, Allahumma jannibni wa jannibi syaitan ala ma razaqtani." Sagalo karajo ko dimulai jo bismillah, Pak. Mandabiah jawi, bismillah, Allahu Akbar. Naiak kandaraan, bismillahi majriha wa mursaha. Maninggaan rumah, bismillahi tawakkaltu alallah. Bergaul dengan istri nan tadi. Kadang-kadang banyak urang ndak tahu, Pak. Lah bergaul se tanpa mambaco doa. Tapi kami lai babismillah, Ustaz. Ah, bismillah se ndak baa doh, itu lai jo namonyo. Iya kan? Kalau nan khususnyo nan tadi, "Bismillahi, Allahumma jannibni wa jannibis syaitan ala ma razaqtani." Ambo lah 5 tahun ndak maco itu. Iya, ini ibu-ibu dan bapak. Iya. Sabanta ko ambo manunjuakan sajo tu nyo. Nan ma nan alun dapek. Itu untuak urang nan babini balaki. Iya kan? Sudah tu mintak lo lai, sudah baco itu, "Rabbi habli minas salihin." Beri saya anak yang saleh, ya Allah. Lai dapek anak saleh? Dapek. A tandonyo, ka didabiah amuahnyo. Jadi, mamintak anak ko jan anak untuak bapangkek, bajabatan dulu, Pak. Anak saleh mintak. Kalau dapeknyo pangkek jo jabatan, anak awak tu saleh, pastinyo ndak ka korupsi. Ndak akan ada dia menggelapkan pajak. Iya kan? Dia pasti taat kalau anak saleh tu. Jadi, saleh yang paralu dulu. Kalau dia jadi pedagang, nyo ndak ka mangicuah urang mambali. Kalau anak tu anak saleh. Apo kato Nabi Ibrahim ka anaknyo nan lah saleh tu, kutiko umua 11 tahun? "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah, inni ara fil manam, ayah maliek dalam mimpi, nak, anni azbahuka, rasanya ayah menyembelih engkau. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, nak?" A jawek anaknyo, Pak, "Qala ya abati if'al, ayah karajokanlah. Ma tu'maru, sasuai jo parentah Allah. Satajiduni insya Allah minas sabirin, ayah akan mendapati saya sabar menghadapi ini." Jadi, kalau anak saleh ka didabiah samo. Ambo ado lo anak sorang di Jakarta, Pak. Lai panyantun lo. Pagarah, patanyo, panggalak. Pi kok ka didabiah mungkin ndak amuahnyo. Namonyo Fadli. "Fadli." "Iyo, Yah." "Untuak ari rayo haji bisuak, ayah bamimpi sarupo Nabi Ibrahim. Fadli nan lai agak gapuak, Fadli nan ka dikorbankan, nan lai agak badagiang." Mungkin nyo ndak ka berang ka ambo doh, nyo baliakan se curito ko, "Yah, ayah ka lai gapuak jo. Umua ayah lah 73, lah patuik mati jo. Kok ayah se didabiah, bah." Ajo, ya. Itulah kisah Nabi, apa yang kita ambil di sana? Doakan anak jadi anak saleh, doakan keturunan menjadi anak saleh, dan jadikanlah anak-anak itu menjadi imam bagi manusia. Akhirnya doa Nabi Ibrahim tu terkabul. Ndak tabayang di awak doh, awak urang Padang bisa pai ka Makkah. Tu doa Nabi Ibrahim, Pak. Jadikanlah hati manusia rindu. Ah, di sinilah diorang dikumpulkan untuk Sumatera Barat. Di lokasi awak kini ko. Tamasuak ambo dulu. Ambo duo kali pai haji tu, Pak, alun kabin lai. Ya kan? Tahun 2005, bulan Desember, itu masih ke Medan. Ah, 2006 baru mulai di BIM. Ya kan? Ndak tabayang dek ambo sajak ketek tu doh, Pak. Bab itu, karajo ambo manyabik rumpuik untuak kudo di kampuang. Baraja baladang lado, baladang jaguang, baladang tembakau, baraja ka sawah jo ayah. Tapi saya selalu didoakan oleh ayah saya, "Engkau harus bisa bertani, tapi saya doakan kamu ndak jadi orang tani." Bab itu, Pak, caliak dek ambo, dek bakarajo batani ko, samo jo bulu kaki iduik, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah. Sapanjang tu se taruih. Rupo doa ayah ambo ko makbul, dapek ambo karajo di PT Semen Padang. Iya kan? Tapi ambo tabah se, Bu. Iya kan? Ado lo urang karajo ko, Pak, tapi ndak patuah. Manggaleh ndak bisa, jadi pemborong ndak bisa, karajo pangicuah, a ka karajo ni. Iya kan? Ambo sabagai pagawai tu dulu patuah se mah, ma dapek karyawan teladan. Hadiahnyo haji. Tahun 94 ambo barangkek, masih naiak ka pesawat siko jo. Nah, mako haji ambo tu disabuik dek kawan Haji Bidin, haji biaya dinas. Ah, banyak nan Haji Bidin mah, urang Kemenag ko banyak Haji Bidin mah. Ah, tu tahun 2006 tu pai lo cek lai, tu mambimbiang jamaah. Ah, namonyo Haji Kosasih. Haji karena ongkos dikasih. Ambo tanyo almarhum Buya Bagindo M. Leter, "Buya, Buya manabuang pai naiak haji ko lo, Buya?" "Indak, Ustaz. Ambo kan setia, dulu kan buliah jabatan ganda. Saya kerja di Departemen Agama, dan saya juga dapat izin untuk ikut calon anggota DPR." "Ah, partai Buya, Buya?" "Ambo setia jo Golkar. Mangko haji ambo ko namo Haji Abu Bakar, haji atas budi baik Golkar." Ado lo urang badakek duduak jo ambo di ateh pesawat. "Bara lamonyo, Pak, manabuang untuak pai haji ko, Pak?" "Ndak ado doh." "Di ma pitih dapek dah, Pak?" "Rumah ambo di Aua Kuniang, pi kanai gusur. Urang ko mambuek jalan bypass ka Bukik Macang. Lah diganti, lah tabuek lo rumah baliak, balabiah jo duo ongkos haji je. Nah, mandaftar ambo jo ibu, mangko haji ambo ko namonyo Haji Mahsur, haji panggantian rumah kanai gusur." Jadi, urang pai haji tu berkah doa Nabi, "Jadikanlah hati manusia rindu datang ke tanah suci ini, ya Allah." Nah, ini bapak-bapak ibu. Ah, tu Nabi Ibrahim. Jadi dalam iduik ko, Pak, ndak buliah bausaho sajo doh. Harus diiriang jo doa. Jan mandoa sajo pulo, pi usaho ndak ado. Iya kan? Nah. Jadi doa adalah tulang sumsum ibadah. Usaha untuk memperkuat doa. Iya kan? Ah, begitu pentingnya usaha dan doa. Bapak Ibu, kalau ado nan salah, tu dari ambo sadonyo. Nan bana dari Allah. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan Koto Lua, di balakang Sungai Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pailah lai. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.